Республикӕйы хицауад ӕрдзырдтой, нӕ бӕстӕйы президент фарон августы цы бабар кодта, ууыл. Мадзӕлттӕ баст сты туризм, хъӕууон хӕдзарад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, промышленносты къабӕзтӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райрӕзтимӕ. Республикӕйы ма фӕзындзӕн нырыккон медицинон реабилитацийы центр. Ныридӕгӕн ын рахай кодтой зӕххы хай. Объекты медицинон техникон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнынц. Ифтонггонд цӕуы Фыййагдоны республикон пульмонологон ӕххуысы центр. Ацы аз бакусдзысты бӕстыхайы проектон хыгъдон гӕххӕттытыл ӕмӕ центры ног корпусы арӕзтадыл. Уӕлдай ӕргом здахын цӕуы Беслӕны райрӕзтмӕ. Уым ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц генералон пъланмӕ хаст чи ӕрцыд, ахӕм объекттӕ. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр дыууӕ азы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕн, ахуырад, культурӕ ӕмӕ спорты райрӕзтӕн. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы туризмы комитет Цӕгат Ирыстоны туризмы кластеры мастер-планыл фаг нӕ кусы. Конкретики пока у нас никакой нет. Хотелось бы все-таки, чтобы в рамках, наверное, определенных тех точек, которые вы уже там определили, где можно предложить там инвестиционные площадки, в рамках вот этого всего, всей вот этой модели большой, потому что, еще раз повторюсь, у нас республика очень интересная, богатая природа, и хороший климат, и сюда и реально и большой поток туристов идет.